Nong khak lauramba kayadisu haujikti phakri nupa duna taraga leibudu ubada mami lauthokuna yengi lai phattaba ahum aduga tapna paktharakduna makhoi ahum sangduna nipado manam susut nammi adubu yu manam nambaduda loinamak hantoknakri nupa adudi karimata tawramdri ashumna lamnong ahum phangbaduda lai phattaba ahum amamtang oina loinamak saithoknakri Lairak amamda saithoknaraduna kihan khanganba kaya amasu haurari ashumna pakhang masa makhoi mari manga langdana wari sanraga lai bai aidi aikhoi imana yumdasu lehelaroi haida yumda thengna hanjinbagi amana mukhairi phare kaino dudi natu thijelo kemta hairoidabani makhoi miyamado wawanu adubu makhoine lakliba lambi adugi hek mataya duda musin muba ama matung onduna leptuna leiri wari sanaramadagi lakliba makhoi miyangi maraktagi amana hek ururi kaino ada leiri basina masha mathanta haifet khanjanai lakminariba atay adudi karimata mahakna haidri la ibado ashumdi manak yakshilari atay dudi karimata ubanati makhoi maraktagi matomtani uribado nupa ado mayamga satminarambadagi sorok mapalda leiribado kanano yenge haidana leitharaga lehauri makhoi atay adudi mamanabaduna leitharaga lehauribado karisu khanghiba nati makhoi gi thokpa ama wari sanaraga maya higatlaga chatnari tungda lehauriba nipa ado mi dona tawba ama leplibadugi manakta changsinduna yengi nupa aduna kanano nangbo leplibadasu masi sunglengdi amuka swai kanano haibani nungdangsida wasu haidi mina ngangbasu khomdi narol thoktrabasu namaya dudi laithorpa yadro adu fauba karimata khumlakti adubu asum khumlaktabaduda sauna lengjum aduda tapairaduna masado mangoda onsilala adubu mamai adudi fi amuba amana loina kupsinduna leiri nupa aduna nangona natro ngasai haibasi ha mi usitabro namai du holakpa yadro ha natragana kihandoi tawribra amukse wakhal khalli masibu huranbaga oiraba jatlani mamai ga si phi amuwamnaga loinamak yesilibasibo asi haituna mamai di yeliba fi ado loinamak singthoi fi ado singthokpa hek loibaga mi amagi mawongda lairambado khara wangkhatkri nipa ado maya ka aduna tumina yengjai lai phattabani haibadi mahakti khangjabnati mi oiraboi ninglobani adubu lairamliba phibam sidagi onthorakpasida madi pungangaklabani lai phattabadasu magi hanagi akiwa sakamaduda onthokri adubu nipa sida noksilai maya ka aduna yengamani pa adu kokchaubi kai khonjel hauna ngamjabi thadana kan laurai ngasai satkhiba mamanaba singado khonjel adu tabada chak lepi kaino hogjigidubo kari makolno amana hai hogjikidubo aikhoi migi khonjel natabrani aikhoi imanabagi ba inauksadi atai dusu ha haidana yengnai makhoi maraktagi amana kaino madi kadaida lehoribano aikhoi ga puna lakminaki badaini amana amu hai has ngai koda hogjikidu inauksagi khonjel natabrani lao kaidano amukti yengusi hainaraga mamanaba singado inauksa kauduna koithi thiba haurari ashomdana pakpi warak maya aduda mami usillaga thamduna leiribani ashomda tawriba singado magi mamittadi loinamak uri matam loiraduna magi manakta amuk kauksilli lai phattaba singado ashomda su inauksa ado mamanaba singaduna kauduna thiba yaba thiri fangdrabasida makhoi pulap ado amuk punchinjai kaidano inauksa na leiramdosibo karam kanano mana chithauribado mana leidale horibasi nakhoi kanamata hek uhaudabrani amana amukhuma nang soi khoisu sakmanaida lakminari banadro uhauraga boy khoina adum lakadro phangwalaktrabasida makhoi masenado marei pangyati yetnari ngai tanja asida mina hebagi makholama yamna pikna makhoi maraktagi amana tariba nupa aduna ngaiko noi marei dong ngaiko kedurage imanaba mangi basi ti si hariga noina tawribado kaino haibani si ngaiko si tuminam talayo
nahi brakaino makholama swai sida tari basi tabre mo makhoi singado mana thangatuna tari ba khonjelado laksina bakana hotna jari yamna pikna khonjelamada nahi ba makholama makhoi miyamsu haujiki tari makhoi singado nahi bagi makholado tabada khonjel takna hainai nahi bagi makhol tari basidi inauksa soidana oiramani da lao pulamna sangaga amukti yengusi makhoi singado makholadu gi maikaida changsili asum changsilak pasida khonjiladu gi manakta haujikti yaurari mafam madu yaw matamasida onthokpa amagi phibamni sorok mapal adu aide leiba warak amada makhut nama amana makokta pairaga khorokro holi nama amana laibakta khorokro holaga leiribado masa adasu pere pere hairi masil dasu murum kayamasu sholi inauksan oiramliba phibam madudi angaubuda una tauri mamanaba singado ngakpana karino tawramliba sibo haina yengduna lainakri yengduna leirambadagi mamanaba amana inauksagi manakta changsinduna inauksa haiduna masanomduna kawi fanakana kaurabasu tamalakrabaduda yengduna laiba mamanaba atayaduda hairi kaino noina asum yengduna lainaribado changsilo amukta siyumda punaba tawrasi yumda pudrabadi phibam taharoi leptuna tumin lairama singado oiriba phibam asida pakat boy kai boy fingna sensenari aduga makhoi miyam sangdana inauksa ado mayum lomda thangduna puri ashomdana pakpina lai phattaba singado matam loiratuna magi manakta loinama kausinduna masinjak matha tamkri ashumna pakpi aduga laimu singaduga wari khara sanaraba matung laimu singadusu mafamda hanjinkri pakpi su mayumda sangai pakpi na tumba sanga aga uithaba hek haubaga makhoi yumgi thongado khangtin thilai pakpi mamit ado fatlangna pangthurai thong adusu kana tilli thong ado asum kana thinbasida thoibaga thadoi gasu mikap thoklari thadoina tamo kaino aikhoi natro kana thong thili basiwo thoibana mani kana oisatno as nangdum hipangira ayenglugi thadoina tamo thokinuwo kanano karino su gyan min su tadi thengla kansida thong thinba makhola dusu hen kankalai thoibana as kaisu tawroiba adum leiramo thoibado kanano yenglugi haiduna hagulai adubu mane yenge tawba kala sida mamana thong ado hangkibana hankri mamana thong ado hek hangkibaga pakhang masa makhoi ani ahum pakhatna leptuna leiri pakpina ibungo kanano kari hangadabano pakhang masa amana ine awanglomda amukta satlusi pakpina kaidawano maramdo sengna fajan hairau ineda pakhang masa singaduna mamana badugi maramda ngasai thokiba singado amata sithadna loinamak tammi adugini inebu kawu lakchari basi mahakti hausi gyanmen amata tahudrabani phibam amadani mana lehauribado magi ima pabung adusu yamna pakhan haurabani inebu amukta kaurusu haiduna laklibani pakpina ibungo nungdang thengsu thengli hayeng ayuk ngana laage hairamu tongdagi masanu pana hairi inauksa haujikti thengsu thengli ayuk ngana yengmana pharoidrane mamau nupi thadoi adusu mi wari sanaba tabaduda thori pakpina mamok thorakpa ubada pakpina haima masa thoibi kaidobugi thorak libanu wanabani thadoina mi wari sanaba tabasida thorakpani imasu tamosu thokibaduda pakpi laiba singduda amuk onsilaktuna ibungo ayukto oine laage haibiro aise isasu kaya nungaiti ngasisi pakhang masa singaduna ine karimata khanbigano aikhoi adum thinjaraki pakpina adugina teni he isasa ngai ko ai kaino mapigi ngahak ngayamuko pakpi magi kada prap sankri ngahak ke matung yamna thuna thorai aduga laiba singaduda posak amasinai pakpina ibungo si paisan ko horena khoina magi manak hek yawbaga aina piribasina mahaki masada ahumlak nanthau aduga ai hayeng ayuk ngana lakani haibiro lakliba singadusu ahanbadi pakpina ayuk laki haibaduda oihauriba phiyom maduga warurabani adubu pakpi asina lagi pot ama pirak pasida
wakhal ado kharadi nungai jai lakleba singaduna pakpida ine adudi hayeng soidna maki lakpiro ashi hairam laga mamanaba adugi mayum mama pagi maming ado sengna hairamli pakpi gi mafamda pakpina hoi hoi ai soidna lakani lakleba singaduna hoi ni adudi ai khoi amuk yaukragi pakpi thonglon silamduna masaga mamogada isha thoibi lao lao nakhosu sango noigi kada sango masaga mamoga duna hoi ima magi kada changnakri mathangi numit ki ayukni pakpi iru maitha jaraga inaksa khoigi yumda lai inaksa ki mapa aduna ise yawira abra pakpi na hoi ngane hekta la abani inaksa ki mapa aduna kakhat piro ise asida phambiyo pakpi na hoi hoi yarani sida phamaroi gi angang dugi manakta oina sangagi inaksa ki mapa aduna hoi si aigi tung inbirao haidana sangminar'i masagi ka yawratuna sanglakpasida inausagi mamasu inausagi mamanaba singadasu inausa ado laknaduna leirami inausagi mama aduna ise yawbirakledana ashomda leiri isa nupasu morasida phambiyo pakpina hoi hoi pakpi inausagi khudang adu paiduna mihul hana yengi inausagi masado ipa pakatpagum konsilaga masiladuda morom sonduna lairi pakpina isinga singba khara pobirao inauksagi mamado hoi haiduna changkri aduga isinga do puthorai inauksagi mamaduna ise sida laijari pakpina kadai isinga do sonba loiraga pakpi ado hagotkri inauksagi manakta sangsinduna mamaiduda lairo sonduna nathabiri nathaba loiraga inauksagi mamada onsilakduna ibiyema se ising se haujikiti khara pithau aduga arimado phajana thamuko numi taritnigi manungda loinamak pithau aduga mana haujik kibadauna tawribasi gyan tadribasi karimada tawraroi ha adudi aisu hanaba tawragi mapala tho asira inauksagi mama pa amadi pakpi makhoi ahumado mapalda punna thokminarai inauksagi mapana ise angang asibu kai kamdauribano pakpina masi ngarang lai phattaba thengnaroba malini adunani aina fajana su yenglamlabani ising adusu nungtigi pithakpiro ai hore nungdangsi ai yumda lai khoiramlagi mapana kaishu tawroi koisi pakpina tawraroi kaishumda pakhat kanu mapana yamna nungai jari isi magi nupida onsilakduna tabra mama magi nupi aduna hoi tai ise dakhina simata pakpina yari aishu halagi inauksagi mama mapagado hoi isi haiduna lehauri ashumna tha ani ahumukti sandhya ki matamdagi lairak khulak asida laimu thadok tuna layok tinokpa kaya ta hunduna no ngalaga mana amuk layengba ashimna adumak sanari asigi matung mamau nupi ado mahaki angang unabagi matamado hindokri haibati haujik thatara humda hajila abani adu fawo masado karimata tawradi adubu nongma nungtila swaya sida masado kan ngamlaktabadagi laikat narab matung masanupa am unajari pakpi de haraubana ngamkhai laikhidri masanupa thoibadasu mangai harau jarami thadoi khoigi imungsu yamna haraunari thadoina thatara humdoi hayak fauba karimata tawdaba sida makhoi pumnamak pakhatna ruabani adubu ngasi thadoi asina tekta kaidana masanupa am fangjaba sida mayamado harauraduna nungdangda saklena masinsi hainari pakpi su harau nungaiba mayamarak asida laimu sanaramba adusu phana koina lepri ashumna haukhibana masunu pagi sa umba numit ni